wa swikolo hi Mawuwani. Bombeleni a yile ephatini ya Nana ya siku ra ku velekiwa. A ku ri na swakudya swo tala. Nana u amukerile switlangiso swo tala. Nana u te u timile makhandlele ya nhungu. Endzhaku ka sweswo hi dyile swiwitsi na makhekhe hi nga si ya ekaya. Hi virisile mati hi endla tiya. Hinkwerhu hi tlangile bolo ya milenge exirhapeni. Zubi yi lumile bolo hi boxeka kutani yi mponca. Zubi i mbyana yo karhata. Vana hinkwavo va tsarile mahungu yo hlawuleka ebukwini ya Nana ya masiku ya ku velekiwa ya ku velekiwa. Lama i mahungu lama tsariweke hi Bombeleni. U va na siku lerinene Nana. Ndza nkhensa swinene loko u ndzi rhambile ephatini ya wena. Hi rirhandzu, Bombeleni. Thank you, thank you. Let's clap hands for her.